w życiu, kurwa. Kurwa ci nie pójdzie, kurwa, do niego. U niemu nie pójdzie, kurwa, bo kurwa inną sprawę. No właśnie. I w życiu. Tylko cepry to kurwa i Bóg do idą. No. Dla niego, kurwa, załóż się. No ja wiem. A później, kurwa, bo wyjść, to jeszcze wylodzą, ale zejdź, kurwa. A jak przyjdzie piorunny, kurwa, i to i nagle się mówi na chwilę, no nie, młody, to masz 5 minut, kurwa. I wtedy panika jest wydupcają, kurwa, jeden po drugim, kurwa. Ani łańcuch, ani klamry, ani buca nie pomagał. Opie do dupcy, kurwa. On był na Giewocie, chyba, srok w Giewocie, ma Giewosa, kurwa. On był, ale potem był na Giewocie.